Soalan yang pertama, Ramlah Muhammad Ali. Salam Ustaz, adakah Allah tidak akan menguji seseorang hambanya di luar kemampuannya? Ada Ustaz ceramah mengatakan, tidak demikian. Ustaz itu menjelaskan yang maksudkan Allah tidak membebankan hambanya di luar kemampuannya berhubung dengan perintahnya, bukan ujiannya. Mohon penjelasan Ustaz. Ustaz ulang sekali lagi. Bagus pertanyaannya. Adakah Allah tidak akan menguji seseorang hambanya di luar kemampuannya? Ada Ustaz ceramah mengatakan, tidak demikian. Ustaz tersebut menjelaskan, yang dimaksudkan Allah tidak membebankan hambanya di luar kemampuannya, berhubung dengan perintahnya, bukan ujiannya. Yes, betul. Betul pandangan Ustaz tersebut. Firman Allah pada ayat 286 dari surat Al-Baqarah, ayat terakhir, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan seseorang kecuali apa yang dia termampu. Bebanan di sini maksudnya perintah Allah. Perintah Allah. Macam Ustaz baru buat contoh tadi. Pada asalnya, bila salat mesti menghadap ke arah kiblat. Tapi bila kita dalam kapal terbang, kita tak akan suruh pilot tolong menghadap ke arah Mekah, aku nak memulai takbiratul ihram. Dah. Dan tidak akan dilayan pun. Setengah kapal terbang, Boeing, memang ada tempat untuk salat. Tapi tidak semua kapal terbang. Itu pun tidak dapat, tak mampu kita menghadap ke arah kiblat. Sebab kapal terbang senantiasa berlainan arah. Jadi bukan yang dimaksudkan Allah tidak akan membebankan kecuali apa yang kita termampu. Dalam bab ujian, nah kadang-kadang ujian, kadang-kadang berat, kadang-kadang ringan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan uji, cuma kita diminta untuk sabar. Ujian itu bermacam-macam. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menilai. Makin kuat ujian itu, makin besar ganjarannya. Itu sebabnya musibah ada 3 jenis. Ada musibatul bala, ada musibatul jaza, musibah balasan. Ada musibatul bala, musibah ujian. Ada namanya musibatul tarbiyah, musibah pendidikan. Ini kita telah jelaskan dulu dengan panjang lebar. Cuma kata Nabi, ajaban lil mu'min, sungguh hebat orang yang beriman. Sungguh hebat orang yang beriman. Bila mereka mendapat nikmat, mereka bersyukur dan syukur itu baik bagi mereka. Dan bila mereka ditimpa musibah, mereka sabar. Dan sabar juga baik bagi mereka. Jadi terhadap musibah, kita diminta untuk sabar. Derajat musibah itu berbeza-beza. Makin kuat musibah itu, membuat seseorang itu akan semakin tinggi derajatnya di sisi Allah. Itu sebabnya Nabi pernah bertanya kepada para sahabat, atau sahabat bertanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, ayun nasi asyaddu bala'a?
Manusia manakah yang paling banyak diuji oleh Allah? Coba dengar jawaban Nabi. Al-Anbiya, para Nabi. Allah Subhanahu wa taala tahu yang Nabi Ibrahim tidak akan mampu. Allah tahu Nabi Ibrahim dari sudut kemanusiaan tidak akan mampu menyembelih anak sendiri. Siapa yang mampu? Kecuali orang yang zalim. Tapi Nabi Ibrahim bukan hanya Nabi, tapi juga Rasul. Ulul azmi. Allah Subhanahu wa ta'ala uji beliau supaya menyembelih anaknya satu-satunya ketika itu yang baru berumur 13 tahun. Terbayang siapa yang akan mengganti bila dia mati. Tapi macam itulah Allah uji. Tapi ternyata Nabi Ibrahim lulus. Sekelip mata Allah ganti leher anaknya menjadi leher kibas dan anaknya berdiri di sampingnya dalam keadaan selamat. Allah uji Nabi Ibrahim dilempar oleh Namrud ke dalam api. Allah tolong. Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Memang masalah kemampuan itu bukan tentang masalah ujian. Yang penting bila diuji kita perlu sabar. Kadang-kadang memang ujian itu tak mampu untuk kita handle. Cuma Allah suruh kita sabar. Berperang melawan orang kafir. Apa ganjarannya bila kita suruh atau kita pergi juga berperang melawan orang kafir? Bila mati syahid, kita masuk syurga tanpa hisab. Itu ganjarannya. Setengah-setengah orang memang tak mampu. Memang menempah mati bila kita berperang. Tapi itu ujian. Tapi ingat, terhadap perintah Allah, itu yang Allah maksudkan. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Dikuatkan lagi oleh ayat 16 surat At-Taghabun. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Tapi ingat ya, buatlah apa yang termampu ini hanya dalam hal perintah Allah. Betul apa yang dikatakan oleh Ustaz tadi. Tak mampu berdiri, boleh duduk. Oleh sebab itu, orang yang tak tahu perkara ini, dia berdiri juga walaupun terasa sakit. Betul tak bila terasa sakit membuat dia akan hilang khusyuk? Nah, di situ jadinya. Kan lebih selesa duduk saja bila berdiri itu dalam keadaan sakit. Bila duduk, kita dah mengambil rukhsah, keringanan, kelonggaran yang datang dari Allah. Dan Allah pula pernah menyebutkan dalam surat Al-Baqarah ayat 184, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tak mahu kamu menyusahkan kamu. Allah tak mahu kamu jadi susah. Kita yang cari susah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kata Siti Aisyah, kata Nabi, bila kepadaku dipilih suatu amalan itu antara mudah dan susah, aku akan pilih mana yang mudah, selagi yang mudah itu tidak membawa dosa. Nabi bukan pilih yang berat. Nabi, apakah kita katakan longgarnya iman Nabi? Nak pilih yang mudah-mudah? Hei, jangan tuduh. Jika dua perkara yang sama, satu berat, satu mudah. Jika pilihan itu diberi kepadaku, kata Nabi, aku pilih yang mudah, selagi tidak membawa dosa. Bila selesai ceramah ini, kita pergi ke JB, dari KL, pergi ke JB.
nanti jam 1 berangkat. Sampai dinilai atau Seremban atau Senawang, kita berhenti. Kita boleh salat zuhur 4 rakaat. Nanti di JB petangnya salat 4 rakaat asar. Sah. Tapi kita bila buat kasar 2 saja di Senawang atau dinilai. Zuhur 2 rakaat, kita kasar. Sampai di JB 2 rakaat, kasar. Sah 4 boleh. 2 boleh. Dan lagi bagus, di Senawang kita buat jamak kasar. Setelah zuhur 2 rakaat, buat asar 2 rakaat. Mana yang paling mudah? Jamak kasar. Itu yang Nabi suka. Dan dosa tak? Dosa tak? Tak dosa. Itu sebabnya ketika Umar ditanya oleh sahabat, "Ya Amirul Mukminin, dalam Al-Quran kan disebut, tidak berdosa kamu mengkasarkan, memendekkan salatmu bila dalam perjalanan jika kamu bimbang diganggu oleh orang kafir." Apa jawab Umar? Umar jawab, "Aku akan jawab kamu sebagaimana jawaban Rasul terhadap aku ketika aku ajukan soal yang sama." "Baiklah ya Amirul Mukminin," kata sahabat. "Aku pernah tanya, ya Rasulullah, hari ini kita kemana-mana bepergian kan tidak bimbang diganggu oleh orang kafir. Aman kemana-mana kita pergi. Apakah kebolehan kasar dalam ayat tersebut masih lagi berkuat kuasa, masih lagi dibolehkan, padahal kita sudah tidak bimbang lagi dengan gangguan orang kafir?" Nabi jawab aku. Apa kata Nabi? "Sadaqatum minallahi faqbalu sadaqatah." Kasar itu dalam perjalanan adalah sedekah daripada Allah, anugerah daripada Allah, pemberian daripada Allah. Oleh sebab itu, terimalah olehmu sedekah daripada Allah. Atas dasar itu, kata Imam Malik rahimahullah, orang yang bila perjalanan jauh tidak buat kasar dan jamak, dia kufur nikmat. Dia kufur nikmat, tidak bersyukur pada Allah. Kita pula ada mendengar orang kata, "Oh, bila kita buat di Senawang 4 rakaat, bila buat JB 4 rakaat, better, lebih baik sebab lengkap. Tak perlu kita jamak kasar." Ini akibat daripada tak faham agama. Minta maaf. Nabi yang sebut. Lain halnya bila kita umpamanya punya kedai runcit. Dari jam 3, jam 4, jam 5, terus menerus orang datang beli. Akhirnya kita ambil keputusan, kalau tinggalkan pelanggan ini, nanti diorang nanti rugi kita, atau kita sayang, kita tak layan customer. Nanti qada sajalah, asar nanti habis isyak. Itu lebih mudah. Betul, lebih mudah. Tetapi mengqadakkan itu dosa besar dalam agama. Allah berfirman pada ayat 103 dari surat An-Nisa, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang yang beriman, punya waktu yang telah ditetapkan oleh Allah. Asar berakhir bila masuk maghrib. Kita dicoba oleh Allah. Pelanggan banyak datang. Lalu kita akhirnya salat nanti habis isyak. Qada asar. Haram hukumnya dan itu dosa besar. Lain halnya dengan jamak kasar. Okey. Cuma maksud Ustaz,
Allah tidak beratkan kita kecuali apa yang Allah perintahkan, bukan terhadap apa yang Allah larang. Coba dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi dalam hadis yang sahih. "Idza amartukum bi syai'in faf'alu ma mastata'tum. Wa idza nahaitukum anhu fajtanibu." Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Apa saja yang aku perintahkan kepadamu, buat olehmu apa yang kamu termampu. Tetapi terhadap apa yang aku suruh, maaf, terhadap apa yang aku larang, Ustaz ulang. Terhadap apa saja yang aku perintahkan, aku suruh, buat olehmu apa yang kamu termampu. Tetapi terhadap apa yang aku larang, jauhi olehmu. Nabi tidak menyambung dengan jauhi olehmu apa yang kamu termampu. Dia dua yang tak sama. Terhadap perintah, buatlah apa yang termampu. Itu yang Nabi sebut. Perintah bersedekah. Sesuai dengan kemampuan kita. Kalau mewah umpamanya 300, 500, 150 ringgit. Bila tak dalam keadaan tidak mampu, kita bagi umpamanya 5 ringgit, 10 ringgit. Tak ada masalah. Itu perintah. Salat contohnya. Tak mampu berdiri, boleh duduk. Tak mampu duduk, boleh berbaring. Kemestian menghadap kiblat. Bila tak mampu, boleh menghadap ke mana-mana. Itu maknanya perintah. Tapi terhadap larangan, jangan minum arak. Bagi orang yang biasa minum arak, umpamanya 1 botol setiap minggu. Setiap minggu 1 botol. Minum arak adalah larangan. Dan dia tak boleh mengatakan, kawan, aku sekarang sudah tidak minum arak lagi macam dulu. Cuma sekarang, setiap minggu 1 gelas saja. 1 gelas saja. Bukan 1 botol macam dulu. Itu yang termampu, no. Istilah itu tak boleh. Terhadap larangan Allah, dulu aku berzina setiap bulan. Tapi sekarang aku 6 bulan sekali berzina. Tak boleh cakap macam itu. Jadi berbalik kepada pertanyaan Ramlah Muhammad Ali, betul? Apa yang kamu termampu itu bukan menyangkut masalah ujian Allah. Kita tadi dah buat contoh. Makin berat dan makin sabar kita, makin tinggi derajat kita di sisi Allah. Dan kadar musibah itu berbeza. Malah Ustaz tadi lupa nak sebut. Begitu ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling banyak diuji oleh Allah?" Nabi jawab, "Al-Anbiya." Sahabat bertanya lagi, "Summaman, siapa lagi ya Rasulullah selain para nabi yang banyak diuji oleh Allah?" Nabi jawab, "As-salihun," orang-orang saleh. Dan Nabi tidak mau ditanya lagi siapa lagi, siapa lagi. Nabi langsung beri kuncinya. Apa kuncinya? Kata Nabi, makin kuat pegangan agama seseorang, dia pasti akan diuji lebih berat berbanding orang lain. Sebabnya, para pendakwah mesti memahami hakikat ini. Bila kita coba mengatakan, ini syirik, ini bid'ah, orang akan cemoh kita, orang akan caci kita, orang akan. Bagi ustaz yang memahami ini, tak kisah. Yang penting kita sebut saja kebenaran. Orang benci mesti ada. Itu maksud Nabi. Makin kuat pegangan seseorang terhadap kebenaran yang dia ingin bawa, dia akan semakin banyak diuji. Jangan dikira dengan kita menegakkan kebenaran kita tidak diuji. Dah.
Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, ingat selalu, apa yang kamu termampu ini hanya menyangkut masalah perintah Allah. Dia tidak menyangkut larangan Allah. Nah, Ustaz kira jawaban Ustaz agak panjang lebar. Barangkali inilah agaknya hikmahnya. Pertanyaan hari ini hanya satu saja. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita jumpa lagi insya-Allah 2 hari yang akan datang. Sebab esok adalah siri yang kelima, hakikat 2 kalimah syahadat. Sekali lagi, segala yang baik-baik Allah ilhamkan untuk Ustaz sampaikan, itu datang daripada Allah, dan segala kekurangan atau tersilap salah itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.